Tuni-in ah eite Pasian kammal tawh kha hong pia ding mate, siapa, Sia Reverend Cin Sian Pa hong hi dih sam a bangin ah, ngaihsun nawn kei ning in. Tuni zing thupi nih ni penpen in ah, kei penpen bang hang chairman sem ka hiam cih mate. Kei pen ka lungsim khat ah na kisuang tung hi. Hi zongin ah, hun khat lai in mate, TBCY khawngah siate pen amau pulpit tungah tut hang ei pen a nung penpen a kitute hi ta se mah leh, Pasian in ni khat hun khat hong tung ciangin ei bangin hong tukhawmsak lih leh cih ka ngaihsut ciangin ka lung angtang mahmah in cih ta. A lamdang hi ci leng zong kikhial lo. Mate, nakpi takin ah lungdam mahmah in cih mate, siapa tawh hi in ah, thei, thei kei min lungdam in. Tun ah Kha Siangtho, Pasian kammal hong pulak ding siapa le Kha Siangtho i muang nai nai vekin a mate. Khutte sangsak in ah beng ziazia ni. Ka lawm Thawng Sian in chairman sem ken hun zangin nuam mahmah ing. TBCY kikhop lai-a a lungsim khempeuh tawh kikhawm hi lo in, a khenkhat bek tawh kikhawm hi. Tun pen Japan ZCF ah a lungsim khempeuh tawh Pasian bia ta hi ci ka mu man lungdam mahmah ing. In tu sun i ngaihsut khop ding a kong teel Topa kammal Korin nihna a lian 9 a neu 6na le 7, 8na dong hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 9 a neu 6na pan 8na dong Topa kammal hong sim ning. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. I tankim a ding Topa'n thupha piaksak ta hen. Pasian hong hehpihna tawh Japan kong tun kia de tuni ni 10 a cin ni hi. Ni 10 a cin sung ka ki-et ciangin ah kong tun le ni 10 kikal hoih hanan kisa ing. Inn bang va ciah leng ka zin thei lai tam maw ci. Patau liang ing. Note na hoih ding mau hi. Bang hang hiam cih leh i nek i dawn kibang lo. I kim a pam siangtho zia, um zia na khempeuh kidamdang khin a, note na hoih ding mah hi lam. Ni 10 sungin a ken mukha kai men a, note tawh hih bang kei kam khawm pen angtang mahmah ing ci. Tua note bangmah kei zong tun a hoih hi ta kai men a, lungdam mahmah ing ci. Pulak nuam masa ing. Japan i nopzia le Japan i hoihzia pen hih dan ngen mawk leng ahi zah ngen zo lo ding khai cianga ka tun kik October kha bei TBCY website pan na na ngaisak leu cin. Tua lai Japan nopna le Japan omte thupina tua lai khak hi ding hi. Tua lai na na ngai un ci. Tua pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh ken tu nong en mawk leng cin lo ding kai cianga nuamsa mahmah ing ci. I mite kong muh ciang lungdam lungkim mahmah ing. Na nuih maite kong muh ciang, Pasian na it ziau le Pasian na phat ziaute ka muh ciang angtang mahmah, Pasian nasem khat ka hihna tawh ka lungdam mahmah hi ci tua pulak nuam ing. In thu masa kong ngen nop, kong vaikhak nop khat om hi na. Tua pen bang hiam cih leh, ute naute aw, hih lai-ah i Pasian thupha hong pia in i um laitakin mi tampi ci ngam keng, nong paikhiatna na pawlpi uh na siate peuhmah mangngilh kei un ci. Ka pawlpi mite ka vaikhak kawmin hong vaikhak nuam ing. Bang hang hiam cih leh kigen thei hi. Tua ahih ciangin nong paikhiatna pawlpi uh a um na siate peuhmah uh tam ci keng, kum khat in ballpen khat bek khak le un. Ahi na, pan gik sam lo mate. Kum khat in ballpen khat a hoihsa deuh khat. Ahih kei leh Siate nipi kha khat a thunget khopna khat vei peuh nih vei peuh kei na tua hun a, a niangtui dawnna nong na khak un. Gam pualamte ding a thu hong kingetsak in, a yang na mimal minung kilawhsak zo lo hi. Tua pen a man bang ka ngen hi. Gam pualam ka mipite Topa thupha hong piaksak in. A diak a Malaysia UN ngakte khitui lo thu kingetsak hi. A yang na min mahmah hong kilawh ding pen ken hong deihsak ngiat ka hih ciangin, na siate uh ballpen khat tek bek, ahih kei leh niangtui hai khat a dawn nading bek na na khak le uh cin, tua in na tampi tak hong sem ding a, na nung uh panin thungetna in dinpih den ding hi ci tua. Kawlgam ah Pasian nasem khat ka hih kawm a, tua pulak nuam ing. I gam ah maw, tu laitak Topa thungetna kilim nget peuhmah hi. Tuni a ka kham khop ding a nong pia hi, January thunget pen. No tua bel mangngilh pian ngaihsun kai ve. En maw, tuni a ka kham khop ding a nong pia in cih pen zingsang i thungetna hi mawk hi. Sun a nitak a ding a kilungmuang neih kholsa ci bang lo ahih ciangin, i thungetna tua hi in. Topa Jesu in tua thei ding hi ven. Zomite ding a hong hilh hi a om phial hi ngei. Tuni a ka kham khop ding a nong pia in. Tua pen tua kingen ngaungau takpi hi in. Tua hun laitak a i sawm a khatte pen i upna pawlpi hi a, ZCF ahi zong i piak pen kei bang ka lungkim. Ahi zong na hih zawh zahzah uh tawh inn lam na siate uh, ahih kei leh na kizopna pawlpite uh nong dinpih uh pen, i pawlpi le i siate dingin a nuntakna nak uh hi ding hi ci. A Pasian nasepna sung tua bang a ballpen khat liat sung a ngaihzia uh pen amau ding, aw, ka pawlpi mite gam pualamte hong phawk ei a cihzia uh pen a tawh dam mahmah. A tawh dam mahmah hi ci. Sia Thang in a thei tampi tak om ding. Sia Thang in na i minam sungah lungdamna thu tangko masa, gentheihna haksatna tampi tak thuak a, Pasian a ding a kuankhia lengleng a na sem hi na. A khualzitzitna bawlsiatna tampi tak thuak hi. A bawlsiatna thu kingen ngen in, a yang a bawlsiatna ken ngen nuam lo in, a bawlphate thu ngen nuam ing ei. Khatvei a khua ngen dan hi na, khua khat a lut in na, a inntek nu in na, sia aw, sa muan nuam mah hi ven. A yang kak uh en lecin a neu ka hi a, hih ak note neu ciuciau lai manin a, ung awh ding ak om lo hi a cih teh Sia Thang in, nung piang nop taktak leh ak note nawi tep lo hi. Ci thei ka sang mah tawh, ak note nawi tep lo hi, nung pia thei hi. Nupinu tawh a lungsim lawng khai ciang hi mai ta. Ak note nawi tep lo ahih ciang akpi ngawh. Tua khua sikang lam masa pen kici. A thei um ding. Tua zawh ciang Sia Thang in zan kim lai phalbi vuk kilak a inn ka tui kibuak cih pen i theih mahmah hi mah tawh, i theih mahmah. Ahi hang Sia Thang in zin tun nang a neih loh hun a zin a pia mite kiphawk kha lo. Tua zin a piate pen tua laitak Zomi bup ah ki-en leng a sang pen a tungte nei citciat. Tua pen tuni a hih lai-ah a um ka sanggam u le naute in nung mat khak ding uh. Pasian min a na hoih i sem nak leh val khong ngei lo ahihna. Tun hun i ngah khop ding haksa luai ciangah i thungen nop pulpit pai ma kong ngen kik nopna pen i Zogam, i Zomi buppi tangthu i et ciangah ei sung pan lungdamna thu kipan, Khuasak khua pan mah tawh, Pu Thuam Angte, Pu Pau Suante in lungdamna thu sangin tui in kiphum in Zogam khuavak hong tang. Tua tungtawn ah Zomite lakah Zogam ei Pasian in thupha hong pia in, i ne ah, di pa party ah, kongsi ah, ukkathate, dualimute ei ve. Ahi hang hun nakpi dong kikhel in ka khasiatna khat ngen ding hi. Tu laitak tun kumpi kikhel in a, kumpi kikhel khin ngen. Mailam ding thei nai lo i ciang a, kumpi kikhel ma hun ciangciang a, ei sung pana pine sena kito zo nawn lo. Tua hun laitakin ah Khalkha myone ah Maya Kau Katha a na sem pen Pa Suang Khan Thang, a thei tampi tak na Sayang khua pan Pa Suang Khan Thang pen Hakha myone Maya Kau Katha tun myone usung i mu ci man te hong kilaisak in ah, tua pen ei ni nei sun in ah, a yang nidang lai-ah ei a ngol penpen in a piang in ah, tu laitak i muan mahmah myone ukatha khat pen i lawmte na pang betsak hi. Ken maw, i nuntakna sungah i thupha sansate le a sang pen mah leitung thu a khat thu a Pasian hong zatsate tua tawh ken khit in hasa lo e. Na sa lo kai ciang khangnote khe bang ci ka hiam cih leh, khangnote aw, kuan to in hong ci keng. Kithawi inla, kuan to in, kuan to in, tua pang hong bengte kua hiam cin va phin un hong ci keng. A yang thangpai un. Hanciam un, thangpai un. Bang hang hiam cih leh ei i lawmte pang bet dinmun tung hi hang, na mahmah hi ci. Khangnote tha ka piak le ni. Tua mah hi lai um, khangnote diakdiakin khangnote hong hanciam un. Pilna sinte na maban hong zom un. Nuntakna zongte hong hanciam un, citak un. I gam i lei nong puah kei le uh cin kuan puah ding a hiam? I gam i lei nong van kei le uh cin kuan hong van ding a hiam cih pen, ka ngaihsutna sungah a nungta mahmah thu khat ahih manin ah, hih lai mun pan khatvei pulak kik ing. Kong paina thubulpi tawh kisai pen i pawlpi president ka lawmna lian ahi zongin, ko pawlpi panin a tavuan lianpi a nei nuam in ahi zongin hong pulak khin in ka lungdam. A taktakin biakinn bek ka deih hi leng nei khin zo hi hang. Biakinn bek deih leng nei khin zo. Ei hang ei a pen biakinn bek hi lo in ah, nong mipi a kong ngen nam li a thuakkhawm nuam hi ta ve. Biakna phualpi, biakna phualpi, lungdamna thu tangkona phualpi, pilna sinna phualpi, Lai Siangtho sang TCC, Tedim Christian College kinei in, a sawt lo Tedim Christian University kinei ding, kum 10 siman king a sawt lo piang ding. Tua ciang nopna dan ah i kikhualna phualpi, phualpi li deih ciangah dawl li kilam in, dawl li a kilamna pen pi 100, pi 60 a zai hi. Tun a tung kikhuh khin in, a nuai lam a thawkai ding teng kisam lai in ah, teng 3500 i lai-ah kuamah khempeuh nong kong ngen bang note nong piakna uh, numei kipawlna panin te le pawlpi pan mimal nong piakna uh tawh teng 3500, biakinn lamna lian ah teng 3500 kipia khin in, 1500 om lai in, tua pen December zo nuam hi ciangah, hong kikuankhia hi cih zong hong kigensa tungtawn ah nong phawkpih le tua ko lak nuam ing. Hun tawh nasem i hih manin ah i Lai Siangtho simna, Korin nihna lian 9, a neu 6na le 8na sung i sim ciangin, a nunglam hih Lai Siangtho i a nunglam thu a background themcik khat en pak leng, tua hun laitakin ah Judah gam a diakdiak in Jerusalem, Jerusalem sung a diakdiak in thu um mite genthei, haksa, kial tungin, huhna kitangsak mahmah in a om hun laitakin Macedonia pawlpite in ah huhna na na pia in, tua huhna a na piakna pen sawltak Paul in thupi sa lua ahih manin ah Korin pawlpite tungah a na gen sawn, a na hop sawn thu a na hi hi. Hih lai munah Jerusalem kial a tun hun laitakin huhna a pia Macedonia pawlpite zong a nuamsa a ci thei hi tuan lo a, amau zong haksatna tuak laitak hi. Hih Jerusalem kial tun ei kisai kei, amau haksatna ei kisai kei, a puksi nop le puksi hen a cih theih dinmun ahi hangin ah, a sung uah Pasian nungta ahih manin, tua Pasian itna pen hong khahkhiat uh ciangin, amau bangmah nei ta kei phial leh, a neih sunsun uh Jerusalem ah dongtuak genthei mite huhna a piakna a na hi. Tunin kong it nu le pa, u le naute, Japan a um ka mipihte, note haksatna nei kei uh teh, hong kici lo hi, hong ci lo hi. Na haksatna hong theihpih hing, na nasep dan hong theihpih hing. Zan 12 bangah hong ciang a tawh, tate bang tawh kimu man lo a, zingsang a kuan kik a, no na kui kuta vai nangawn hong sem man lo a, na ta hong sem na son uh, na haksatna hong theihpih peuhmah uh. Ahi zong tua laitak mah in ah a haksa mahmah i gam i lei nong khualna uh, nong huhna sa khempeuh pen i mipihte mattan kiten khin a, i Pasian mattan tensak hi. Tu laitak mah note huh ding le note dinpih ding mah i mipihte kivei kilunggulh ngeungau ahih manin ah, haksa kei uh teh hong kici lo, na haksatna kawm mah panun, Macedonia pawlpite in ah a haksat kawm mah panun Jerusalem kial a tun laitakin a huh bangmah in nong huh ding uh, tua i lametna hi. Tua in ah sawltak Paul in ah na sim le uh cin, a kilawm lo zah dong dingin huhna pia hi ci ciat se. Giatna, kuana na sim le uh cin, hih Macedonia pawlpite in ah amau neihsa tawh a kilawm lo zah dong dingin hih haksatna a thuak mite tungah huhna na na pia hi ci. Eite dingin a kilawm lo zah dong ciangah i piakkhiatna tungah Pasian a lungkimna i Lai Siangtho munin hong phawksak hi. Tua manin ah i Lai Siangtho simna dap phah kawmin ah Topa Jesu lungkim mahmahna piakkhiatna khat tu sun a thailak khop ding kiging ngei. Topa Jesu a lungkim mahmah piakkhiatna khat. Lungdamna Mate 26 a neu 6, Lungdamna Marka lian 18 a neu 3, Lungdamna Johan a lian 12 sungah a kigelh numeinu i piakkhiatna. Topa Jesu Bethany khua miphak Simon inn ah a om laitakin, tua numeinu in ah a neihsa sung panin ah a manpha penpen sathau namtui suango thawl sukhamin Jesu lu buak hi na ci. Lungdamna Johan in tua numei pen Mary na ngen a, Mary in ah a neih khempeuh pan a manpha penpen paknamtui suango thawl sukhamin Jesu khe buak a, a sam tawh nulsak hi na ci. Bangbang hileh paknamtui suango thawl a sukkhapna Lai Siangtho Mate, Marku, Lungdamna Johan in na kipsak hi. Lai Siangtho siamte in a kan ciangah hih numeinu i a sukkhap paknamtui thawl pen pasal hat mahmah khat i kum khat a thalawh zah man hi ci. Tu na ngaihsun dih ve uh a, kum khat na thalawh zah man gawm le cin bang a zah hi diam? Kum khat na thalawh zah man. Japan sum in maw, dollar in maw, tua le ken tua zo, ka khuak in tua ya tua zo lo, ka nan mal tua ya ban zo lo ko, tua ya za len ngei lo kai ciang maw. Kum khat na thaman ding pen ken tua zo vet lo, ka khuak in man zo lo, ka lei ta khong a te tuat kei le, nang na tuat le cin. Siangnu na tuat le cin. Kum khat na thaman. Pasuan maw. Tua kum khat a thalawh zah man ahi paknamtui thawl sukhamin Jesu a nuh hi zen hi. Tua hi ciang nungzuite pamai sa lua e, a lai pamai lo mahmah. Zenzen lai ang i zuak lecin mizawng mi tampi takte phattuamna ngah ding hi ci. A yang Topa in phal ven lo. A zuak ding phal lo. Sukham, a sukham phal hi. Tuni-in ah i thulu ding pen Khazih le minam a dingin bang i sukham hiam? Khazih le minam a dingin bang i sukham hiam? Mary numeinu a kici Mary in a manpha penpen a paknamtui thawl a sukkham bangin tuna en bang i sukham hiam? Numeinu in ah bang hangin kum khat a thalawh, mihat mah, ama thalawh zah zong hi lo, mihat penpente i thalawh zawh zah bang hangin sukham ngam hiam cih thu a tomin nam thum maw, a tomin nam thumin kikum dih ni. A khatna, Jesu a it mahmah manin sukham ngam hi. It mahmah ahih manin sukham ngam hi. Ka zak zel, na guk lakah zi guk mah baih pen kici se ko. A tua khang hiam hiam maw? Zi guk mah baih pen kici hi. Paih kul lo ci. Hawl zong kul lo. Paih in ah tai samsam kei ci. Bang hang hiam maw? A lungsim khempeuh a lawmpa tungah kipia mah tawh, a itna khempeuh, ama hihna khempeuh a lawmpa tungah kipia ahih manah kaih kul lo, hawl kul se lo, tai semsem. Tuni in ah i Pasian, eite tangah si tua Topa, i lungsim tawng taktakin amah hong itna phawkin amah i it kik leh a manpha pen mah i sukkham ngam ding mah hi lo hiam cih a gen nuam hi. Tua ahih manah Mary in ah hih a manpha penpen a sukkhap laitakin nungzuite in a man tuattuat. Hih pen zuak leng tua a man ding den a ci mah tawh, pasal a khat i kum khat thaman hi se ni ci pah mah hi sa lua. Ahi hang Topa Jesu in ah, itna i cih maw, kingkanan tawh kituat thei lo hi, tensa tawh kituat thei lo hi. Kum khat thaman cih pen kituat thei ding a, ahi hang itna i cih pen kituat thei lo hi, a na ci ahi ta pen. Itna pen kanan tuatin, tensia tuatin kituat thei lo. Khatvei, thuk lai pan ci baw, Tedim a pai papi khat hi nai lo. Papi khat amah le amah kimuang pen ahi cianga, tensia tawh kisai na theih nop peuhpeuh hong dong un cin, Pa Mang bangin thei kha ding ahi ve. Na theih nop peuhpeuh hong dong un, na theih nop peuhpeuh hong dong un a cih cianga, khat pan zong dong ta. Tua leh thuk lai pana papi khat keel khat kai in va pai dingin ah, Sozang ah a ngual tamte kung ci se ve. A lawmte kiangah tawmvei khawlin, tawmvei khawl zawhte paisuak leh Tedim nai bang lian tung ding hi a. Tua pen ciang tua ding haksa dan mate. Nai khat nai bangzah pai ci lam se lo. Sozang ah nai bangzah khawl ci lam se lo. Nai bangzah theng tu ziam ci se lo. Tua pen kituat thei pen lo. Itna i cih pen maw, a kituat thei pen lo hi. Pasian hong itna pen a kituat thei vet hi lo ahih manin ah, a lian mahmah Pasian itna pen Mary in a na ngah khak ciangin, a it mahmahna hangin a manpha mahmah mah a na sukham hi. Ei ki-it, ki-it i kicih hangin eima phattuam nang lamah a awlsak dente hi a. Khatvei unau nih om ci baw. A pa in ah a sihsan cianga a unau a dingah a nutsiate lakah puan zahzan puan khat kihel ci. A upa pen zong khuamu masa deuh pi zo zo hi ven cin. Ka le ka nau, lungkimna khat la ni, i puanza pen nang sun tengtang in. Ken zan tengtang ning hi. A nau zong ngaihsun mel lo e cia. U na cih tak e nang cih bangbang. A nau in a sun teng a puanza keng keng. Puai zin ciang a u in tang silh hiau. I mun nuam sa nak si ke, a nau khut ang ke. U aw, a puan ang zawn in ci, ei thei lo, i lungkim na sa. Nang sun teng, i zang. Ahi zong a nau zong siam in ngaihsutna khat puak le kang hong ngah kha hi. Bang hi hiam cih leh, ni tum ma deuh ah puanna sawp se. Ni tum ma deuh ah puanna sawp ahih ciang a, a u in zan ciang a puan sik a zon a puan za, puan sa na maw. Ei maw unau i kihna kong khat vei teci zanzan thei hi. Zawng khawm le a lum ding kim lai, na tawh. Zawng khawm le a lum ding kim, a lum ding kim lai. Nang hun, kei hun cih a khen ciang a, a unau a cih maw. Ahi hang a u in thu hong phuan in, aw, ka nau aw hi mah hi. Sun in lah i unau ahi. Zan in lah i unau ahi. A kisam mun zawng khawm ni cih hong muhkhiat ciangin a unau in khua lum hi. Itna i cih pen i neih peuhpeuh hawm khawm, zang khawm, zek khawm hi a, en Thang Ho Lian Do tangthu a pomte hi hang ci. Mary in a manpha penpen Topa dingin a sukkhap mah bangin, tuni Khazih le i minam a dingin nang bang hong sukham diam? A nihna, hun zat a siamna hi. Mary hun zat a siamna hi. Topa Jesuh pen Mary kiangah a om den ding hi lo hi. Jesuh pen lungdamna thungetna vak kawikawi hi a, khatvei ni ciang amah kikhailum ding a, han a kisialin ni thum khit ciang thokik ding cih pen Mary zong a thei hi. Tua ahih manin ah Mary in hih ka Topa pen kei kiangah a om den ding hi lo ahih manin ah, kei kiangah a om hun laitak man a manpha pen sukham ning ei ci-a hun lap a na a sem Mary na na hi. Topa Jesuh in ah tua laitakin ah nungzuite kiangah, mizawngte maw, no tawh khawm den ding hi. Mary in ah a kilawm nasep khat, a kilawm hun in a sem ahi hi ci. A kilawm nasep. Mizawngte huh ding thupi mahmah hi. Topa Jesuh a gen den kammal hi. Ahi hang tua hun laitak lian ah mizawngte a huh ding sangah ama tungah kibawl a kisukkhap ding Jesuh in thupi sa hi. Tuni-in kong it nu le pa, u le naute, i gam sungah i huh i et ding mizawng migenthei le i nasepna tampi tak om hi, tampi tak om hi. Nasepna maban hong tampi tak om ding hi. Ahi zong Topa Jesuh in ei lakah thu ngen hi leh, nam minam buppi un na kipumkhat theih nadingun, note na na sepkhop theih nadingun phualpi khat kisam na hih manun, tua phualpi a dingin Topa min tawh na neihsa sukham in hong phal dingin ka om hi. Bang hang hiam cih leh eite kikhen thang lua hiam? Eite kikhen thang lua hiam? Jesuh pen kipumkhat ding a deih hi a, i kipumkhat nangin i nasepna sungah a lian penpen mah i sukkhap ding hong phal ding a, hih i sukkhap khit zawh ciangin mizawngte, micimawhte i huh nang hun a om lai lam hong phawksak ding hi. Urgent, important. A thupi mawkmawk, urgent taka a thupi pen tu laitak i phualpi hi, i biakinnpi hi ci. I ngah ding tua thupi sa ing. Tua ahih manin ah, i nuntakna sungah bang thupi masa a, bang mun takah keima ka pan ding, ka neihsa ka sukkhap ding, Topa'n hong deih hiam cih phawkin i hunte man nei taka zat thei ding thupi. Ei mite pen kidemna tawh hun kizang kha hi. I lam a khat in na sem leh, i lam a khat in tua nasepna bangci dem ding ka hiam? Amah bangci leng min sia thei ding a, ken bangci leng min ngah thei ding ka hiam ci-a a kidem minamte hi. Tua pen i nusiat hun tung ta. Mangpha i khak ding hun tung ta. Khatvei i minam sung thupiang mi leng gen dih ni e. Lawmta nih a khangno lai-in ah khangto khawm, sangkah khawm, kidem toto, kidem toto. A lawmpa khat a zi nei. Zi nei ahih ciangin a neihna nu ten a kiphawk pian un la. Zi nei ciang a lawmpa khat zong thangpai, "Ei, nang zong zi mu lo, kei zong," ci. Amah zong hanciam zi nei, a nih tua zi nei. Khat pan a lawmpa tang nei hi. Tang nei ciang a, a lawmpa sang a, amah ta zaw ahih ciang a, a min bang, a tapa min bang phuak hiam cih leh, Tuang Liuliau phuak se. A tapa min Tuang Liuliau. I min nangawn a kidem hiang i mah tawh. I min nangawn a kidem. I hun zat sungah na manpha i sep ding, midangte phattuamna, Pasian minthanna i nuntak ding kim lai, kidemna bek kizang hi. A tapa min pen Tuang Liuliau phuak. A lawmpa le om khawng Pasian thupha pian. Tang nei leuleu. A min bang phuak ding hi uh maw? Kap Khe Ziau. A min pen Kap Khe Ziau phuak leuleu. Oh, khat Tuang Liuliau. Khat Kap Khe Ziau. Khat Tuang Liuliau pen Kap Khe Ziau, ama zo suak. Tua bang dan a, i minam nuntakna, i kalsuan laitak hi. Pasian in a, TBCY te a sawltak ding a, lamkhat a kongcing ding a, a lutama ding a hong zangin ama biakinnpi Zangkong zam laitak a pawlkhatte na tuamtuam a hong mu, hong en zong kha ding hi. Ahi a taktak a Pasian in i lamtheihna sungah ma pang a, i hun neih laitak man nei tak i zat khak pen ei a dingin thupi hi. I mite Zangkong mihau mahmah khat a kigen khat, a min hong en dan ing a, a sih kuan ciang a kam khat hong gen hi. Tua kam pen thupi ka sak. Bang ci hiam cih leh, ka tate neu lai hun ka neih ka lam khempeuh tawh leikik theih hi zen leh leikik ning ci hi. Ka tate neu lai hun ka neih ka lam khempeuh tawh leikik theih leh ken leikik ding hing ci. Bang hang hiam cih leh a innkuan kisatsan tam dikdek. A sih ding ciang en ding om nawn lo a tate. Hau ci tak a hau in, sum zongzong, sum zongzong in a tate en kik kha lo ahih ciang a, a tate in a pa singkuang sungah a deih zah zawh a tai. A sih kuan a hong ngen ngiat kammal ka zuau hi lo hi. Hun i cih pen tua zah thupi. Tua ahih ciang a, innkuan nuntakna dingin hun a thupit mah bangin i kha nuntakna dingin hun thupi a, tua hun i neih sungin a Pasian in ama biakinnpi lam dingin hong zatsak sese bangzah angtan hoih a hiam? Tua nei zaksa David kumpipa in a ngahkhak loh Pasian biakinn lam theihna hamphatna a ngah ding nang hun hong piak laitakin Khazih le minam a dingin nang bang hong sukham diam? Khazih le minam a dingin nang bang hong sukham diam? A thumna, Mary na bang hangin i a manpha penpen sukham se hiam cih leh a lungdam mahmahna hang hi. Lungdam a thuhna hang hi. Zangkong ah mit khuamu lo sang khuai ciang a ka na hawh zel a, ei mi thum om hi. Numei khat maw, pasal nih. Ei mi thum mit khuamu lo sang a um a, tuate tawh kiho in tuate tawh hun ka zat khopte. Kei amau hehpih mahmah thu khawng ngen leng i khitui khawng luang hi ta se leh, Pasian in kei mit khuamu khat hong koih pen ka lungdam peuhmah hi. Amau mai tawh ka ngen nuam lo hang, Topa kei mit khuamu lo sang omsak lo a, mit khuamu lote thungetsak theite nong koih lungdam si ngei ka pulak den hi. Tuni-in ah i minam sungah gentehna le haksatna, kel lak mual lak a luai a gimna natna kawm a i mite huisa in om laitakin nang Japan ah nuntakna na zawnte hampha na kisa hiam? Na lung a dam hiam? Mary in ah lungdamna zawhang sungah a it mahmah a sanggampa Lazarus pai hi uh. Si ahi hang Topa Jesu in ah thokiksak ahih manin ah, a sanggampa a thokiksak Jesu tungah a lian penpen mah tawh lungdam a ko nuam hi zen hi. A lungdam mahmah hi ciang a lian penpen mah sukham giap a, tua mah tawh Jesu tungah a lungdamna thuk nuam. Lungdamna pen Pasian tung pan i san thupha pen thuh zawh ding hi lo hi. Jesu Khazih ama nuntakna hong kipiakna, a singbuangna hong tatkhiatna pen thuh zawh ding hi lo hi. Ahi hang lungdam ko ding hi. Thuh zo lo ding hi hang, ahi hang lungdam ko ding hi hang. Tua ahih manin ah Mary in tua na phawk kha, na mu kha ahih manin ah, a manpha penpen mah sukham a, a Topa tawh lungdam a na ko hi. Ei mite lungdam ko kisiam lo hi. Tamui Ciaumyang vengten thei kha in cin. I siate khat Zangkong a nu hong si. A nu hong si ciang khamtung pan kidelh suk kei. Khamtung pan paisuk in nupi papi hon paisuk ding ahih ciang a, a khua pan a thu kivai kha dikdek. Kawlte peuhmah na va nupia kei un. Hong dawn ding ci ta leh dawnsak kei un. Leh ci un. Lian ei na mat khatna. Kawlte muan lo sia maw. Nambat nihna pen Zangkong tawh van na lei peuhmah uh leh a lang tawh dek un. A lang tawh dek un hi lian. Tua pen khetsa hong pai pi suk mai ve. Tua hong tung suk. Siapa zong Pasian nasem khat ahih ciang a pawlpi mite in Kawlte vive ahih ciang a, a pawlpi mite Kawlte vive dawnsak hi. Buddha dawnsak. Kawlte hong tung suk ngen ngai ta. A van, koi na van lo kei. Dawn hi hong ci ta leh. Kuamah pia kei un ci maw ve ciang. Kuamah pia lo. Amah man pom cip. Ok. Ena tu de lamdang sa. Siapa kiang pawlpi mite in dong hi. A pan pia nuam bel lo. Kidawn thei vet kei ci. Tua pen takan dah. Tua zawh ciang a, papi khat hong ci mai ciang a, Taikhan pan hong tuasun lam hong siau. Khedap khau kitat titi e. Khedap khau kitat titi e ciang a, lam ciang kizuak. Khedap lei lo phamawh ta, min tawh khedap bul lo pia ut sam lo e ciang a. Min tawh ta ci kha ding e ciang a. Khedap khat a dawp leh 2000. Khedap bup khat 2000. A lang tawh deng ding ci ta man thei sai ciang man de. 1000 nei ya me la, hi lian nei me 1000. Hi kei, 2000 khiam kei ning ci, 1000 hong pian. A mu ciang khedap khau kita hehpih huai sa. Ena sun a laka yu tua lai. A mawng nga pi hei ve. A laka, a laka ci ve lo na, na yan pi. A mawng nga in lai in. Na khedap bul ding lo ve ciang ci mu to. A mawng nga pi a. A mawng nga kinga ding le khedap bul ning pian. I thupha kisan sian lo hi. A mi pan hehpih huai sa, khedap khat pia. Khat tawh lungkim lo nih ngen ve. Tuni in ah Pasian tungah lungdamna i ko thei ding thupi hi. Pasian tungah lungdamna i ko thei ding thupi hi. Eite maw, a taktakin i kha nuntakna bek Jesu in hong gumkhia hi loin, i lei nuntak haksatna hong gumkhia hi. Tun U Za Lunte khong, Falam om le nguai phinphian ding hi ven. Tun hing sitset, no sitset mah tawh. A beisa kum 20 val mel pua lai. Tua pen lungdam ko huai hi, nang bang sukham ding. Ya, unau liante, Zangkong lai mah lo khawng ah, hih bang lian mah hi ve. Beisa kum 20 le kum 5 lai khawng te. Bang sukham ding. In, i thupha maw, simsiam leng, Pasian tawh lungdam ko ding tam peuhmah hi. Kei lang maw lak a luailuai a, sen peuh pua, bawng peuh pua, hei to tawi a, Tedim kim khawng bang, singzung khawng peuh toto a, i mei sing ding a i an huat nang a, a zongzong ding hi ve mah tawh. Tua mun pan Pasian in thupha hong pia. hong lamto, hih ciang hong tun, i minam bup in hong muang hi. Japan tungte kici hi. America tungte bel lampi tuamtuam tawh kitung ahih mah banga, thakhat thu-a nasep thei um mel lo ahih cianga, America te bel kiphawk napi in ah, nong kiphawk zaw hi. Nong kimuang zaw hi. Na lung a dam na? Dam mai na tawh. Mary a lungdam mahmah ahih cianga, a manpha penpen sukham hi ci. Tua tuni-a sukkhapna nam thum pen ei zong tulai hun liana i zat theih dingin Topa Jesu tungah Mary in a na zat hi. Kong i nu le pa, u le naute, a taktakin ngen ang, ko ka kam uh cidam lo hi. Ahi hang ka nasepna uh cidam hi. Tulaitak i minam sungah nasepna a cidam koi bang namte hiam cih hong khuadak unla, nasepna a cidamna munte ah na khaici hong tuh un. Tua hileh lei hoihna ah khaici tuh nam hong suak dinga, hong pungin hong khang ding hi. Tawm a vawhten tawm at ding, tam a vawhten tam at ding hi na ci. Tua hi manin ah Mary in ah a manpha penpen mah a sukkhap ngiat ciang a masa penpen ah a hamphatna pen namtui, a innsung namtui, namtui hi. Innsung tawmsung bel cihna i pah sang lo mah tawh, innsung a namtui lohna, i nuntakna namtui i sak theih lohna pen i sukkhap ding kisam hi. Pasian hong piak i thuphate sukkhap ding a kisam mah bangin i phal loh, i hazat denna lungsim pen i sukkhap ding thupi hi. I sukkhap mahmah Pasian tawh ei naitak ei kizop leh innkuan sung hong namtui ding hi. Leitungah innkuan sung a namtuite mah hampha sa pen hi. Innkuan sung a namtuite mah hampha pen hi. Nungak tangvalte, na innkuan a nong zon uh ciang na innkuan uh na namtuipih ding uh thungetna tawh hong zong un. A nihna Topa Jesu in bang ci ngeungau hiam cih leh, hih nu nasepna pen lungdamna thu a kigenna, kitangkona mun khempeuh ah gen un kim om lo ding hi ci. Tua pen hampha sa hi ngei. Lungdamna thu a kigenna mun khempeuh ah hih nu sukkhapna thu kigen ding hi ci. Leitung mun khempeuh a zel nasepna hi. Tua tuni-in ah kong i nu le pa, u le naute, Khazih le minam a dingin i sukkhap khempeuh in ah hih Japan ZCF bek ah kigen ding hi lo a, Zangkong TBCY bek ah kigen ding hi lo a, tuni-in na sukkhapna, zing ciang na sukkhapna pen leitung mun khempeuh kizel a, i minam bup in a na mu, a na thei, a na za ding hi ta hi ci thakin phawksak nuam ing. Tuni-in ah pawlpi president pa pulakna a om bangin ah sum le pai pen den a, 1500 i cih pen biakinn a body pi mah i mansiatna hi a, a nuai sung a vanzat ding honpi khat kisam lai a, gentehna in ah dat li ka zang zo kei leng i sia nong kikhawm zo lo ding hi ta. Dat li ka zang zo kei leng i siapi Hang Go Zi, Nu Luan Za Cing kikhawm zo nawn lo ding hi ta. Pi Man Kai Ngiante kikhawm zo lo ding hi ta. Tua hi ciang i pite, i putekte, i sia masate kikhawm zo dat li ka i nih nading pen a vekpi a kikhawm teng 450,000. Dat li ka 450,000. Tua zawh ciangin ah a vot hiauhiau sung i kikhopna tun nuam mahmah e ko. Zangkong bang puan silh peuhmah la kawt kim ding. Kawt kim ding teh puan sawpsa bang lian ding. Tua hi ciang hih bang haksa sa mahmah kai ve. A dang vot hiuhiau ding ci thei kai ciang a silh mahmah. Jesu te nupa hong piak hi, hong kicuah dih ning e. In tua bangah a vot hiuhiau sungah Pasian min i phat theih nading aircon tawh kisai pen 150,000. 150,000 in kikhan man hi ci. Tua zawh ciangin ah Pasian thugenna, Pasian phatna la, mi khempeuh in a zak theih nang sound system, PA system ding pen teng 150, teng 150 kingaihsun a. Tua pen hih lai pen van hoih mahmah pianna mun e ciang kilamen pian in. Hong kilamen pian in. Tua ciang nena pulpit i cih pen i biakna tau ding pen nih kinei dingin, biakinn a siangtho biakpiakna mun mah tawh, biakinn taktak ah, pi 20, pi 15 hi dingin, tua pen teng 50 maw, pulpit ding teng 50. Tua zawh ciang a nuai ah mopawi khawng i bawl ciang, reception hall maw, tua lai ah khat kinei dingin ah, tua pen teng 30. Pulpit pen nih kinei ding. A tungnung zaw pen teng 50 biakpiakna. A nuainung law reception hall pen teng 30. In tua bang dan kingel a, zungkhan, pastor room cih khawng mah tawh, tua zungkhan nengneng pen nga kinei ding a, pi 20, pi 15 zaih ding a, khat ciangin ah teng 50 pe ding kingaihsun hi cih tua ngaihsunna pulak nuam ing. Kongkhak pan a kipan a dang nengnengte bel tisa in hiang pulian kikhai in ah, tua bang dan a ma kipang thei hi. I pi i pute i phawkna in kipiakhia thei hi. Eima thupha i simna in kipiakhia thei hi cih tuni-in ah phawksak nuam ing. Hun ka ngah khak nakpi takin lungdam ing. Pasian Kha Siangtho in note nuntakna hong lawng kha hen la, ama dingin, minam a dingin a nungta ngiat ding thupha hong piaksak ta hen. Nasepna bawlna khempeuh ah na ma uh hong vangsak hen la, Pasian Kha Siangtho in Pasian thu tawh a nungta mite a suan a khak Kawlpau in a thawng a tawng tai hong cih mah tawh a tul a tul sawm dongah Pasian maipha musak ding hi cih thupha a luah ding Topa'n hong siam ta hen. I nasepna khempeuh lawhcing un la, mi nungzui, mi company, mi saya na i sepna panin eima saya, eima nasepna phualah nga panga mite ei nungzui a suah theih nadingin na mimal kim un Topa'n thupha hong pia ta hen.